Amir lai handak manamui. Yo, tamuilah, Dang. Angkek weh, pilah. Nak den doh. Sakali lai den nai batanyo, di ma nyo Rajo Angek Garang? Den nai handak batamu jo inyo kini. Sumbarang jo. Manolah tuanku nan jolong di rumah tu. Siapo kok angku? Lansuang nak batamu jo Rajo Angek Garang. Sia lai tahu tuanku sia den? Den nai nan banamo Rambun Pamenan, ayah banamo Datuak Tumangguang, mandeh banamo Silinduang Bulan, aciak banamo Si Reno Pinang. Hei, angku ndak tahu sia den? Ha, ko, ndak tahu sia ko. Ha. Aden banamo Panglimo Taduang. Ha. Pauik kunci jo urang manganduang. Ha. Kok duduak acok bamanuang. Ha. Kok makan jo uwok taruang. Ha, aleh. Bagas tiang tujuah. Ha, jo, batua tu taruang. Eh, taruang, taruang, taruang lo. Ndak tahu sia den ko. Aden kenalan tu. Ya. Aden nan banamo Pandeka Kuriak. Ah, yo. Taruang di baru, aden Pandeka Kuriak namo den. Kuriak, yo. Aden nan banamo Pandeka Kuriak. Jalan. Lah babini, lalok di lapiak. Yo. Kok bini barabok, aden lari ka dalam biliak. Yo. Ha, nampak tu. Jalan ngangkang condo iciak. Sakali lai den nai batanyo, di ma nyo Rajo Angek Garang, den nai handak manamuinyo. Sakali pulo den batanyo. Sakali lai lo den batanyo. Ha, tu ah. Apo mukasuik ang? Apo mukasuik ang datang kamari? Ha. Dari ma asa ang? Sia namo ayah ang? Sia amah? Ha, tu ah. Den nai banamo Rambun Pamenan, ayah banamo Datuak Tumangguang, mandeh banamo Silinduang Bulan, aciak banamo Si Reno Pinang, dari ranah Kampuang Dalam, tujuan den nai kamari, handak manjapuik mandeh den nai, nan ditahan Rajo Angek Garang. Rambun Pamenan, ko anak Silinduang Bulan. Maka dalam bantuang ni, itu. Ini awak lah paling lawan ni. Ah, kurang ajar. Woi, woi, woi. Kok iyo juo ang batamu jo Rajo Angek Garang? Ha. Langkahi dulu mayik ayah awak. Jikok baitu kato Tuan, malangkahlah Tuan dahulu, bia den cubo mairiang. Oi. Pakak, eh. Wah. Anak baru gede, kalau itu baru. Yo. Ah. Ado dulu. Dah, am. Den caliak dulu lah, kau dulu. Dah, dah. Oh. Apo artinyo? Manolah. Ado namo tadi? Rambun Pamenan. Manolah, Pandeka, oh, Rambun Pamenan. Kok itu kandang. Urak langkah di sinan. Nak den iriang ka den siko. Ha, apo cik mik den? Hei! Bacakak! Alah, Lun. Ah, kaki putih dia, Bang. Kareh tu, Bang. Dah, lai? Ah, yang lai, yang lai. Woi, nak dulu. Ah, tu lah. Uliang cubo. Uliang cubo. Ah. Ang buka sawang sinan. Oi, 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 oi. Manga sawang yang buka? Buka langkah tu, maksudnyo. Oi. Ah. Apo bari pegang? Woi, alah wajar lah. Ah, tu ah. Ah, ah, ah. Iya. Dari sudut kita. Hop, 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 hop. Araso dibelai dek cowok tu. Balik lai. Ah, balik lai, balik lai. Penambu itu, eh. Apa? Dia bercakap. Baik. Eh, jangan jadi tu. Apa tu? Aman, aman. Eh, jangan, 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 Ubed. Masalah itu, buat Ubed tu. Nan kontan ma nan kanai? Ah, nan kontan tu lah. Kini dek itu dah, Bro. Aduh. Dek kito lah samo kalah sakali surang. Kito paduan. Sabana dia mampaduan ko agak maleh. Waduh. Agak paduo gitu. Iyo, daripado mamasai mancak. Sabana itu lo mah. Ayo. Lah. Manolah Rambun Pamenan, anak dek Linduang Bulan. Amurak langkah di sinan. Kami iriakan dari siko. Iriak kan? Lawan! Oh, lawan ya. Ha, urang langkah tu. Musik. Hoi, mangalang dia, Pak. Apo tu minyak tadi tu tasandi, Pak? Awak tasandi. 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 Iyo doh. Lado ko takuik dah. Manolah waang anak mudo. Pandai bana waang basilek, mambuek ribuik di daerah. Sia mamak, sia mapak, sia mayah. Sia mamak. Denai banamo Rambun Pamenan, ayah banamo Datuak Tumangguang, mandeh banamo si Linduang Bulan, aciak banamo si Linduang Pinang, dari Tanah Kampuang Dalam. Pandai macam jawek. Iyo. Pandai macam. Deh, kadang bonyo yo. Yo. Ah, hei. Eh, hei, hei. Indak nyo tahu, Pak. Sia? Angek garang. Yo. Angek di ateh. Garang di bawah. Garang di bawah. Yo, garang. Garang di bawah. Garang. Jikok batapuak samitar, buliah den jinjiang den ampehkan. Waden main tamah mutiakan. Alah katarang dewa. Malawan, malawan. Rajo Angek Garang. Rajo Ranah Camintar. Nan bautak ka ampu kaki, nan babanak ka pangkalan. Nan lain usah ang sabuik. Sungguah bana waden urang mudo, malu ka den ampuikan juo. Rajo di bawah ang, eh. Ang rajo. Ang rajo. Ang rajo, eh. Ang di bawah ang, eh. Dia pandang, wah. Ang di bawah ang, eh. Ambo sabagai prajurit rajo. Emosi. Tanang ang tu, eh. Ado nan bawah ang. Kecek, eh. Ah, kecek, eh. Tanang ang, cek. Kecek sia? Cek pada tu. Apo cek, eh? Tanang ang, cek. Ado nan bawah ang tu. Tapi contoh, ah. Ah, keceknyo. Tanang ang, cek. Wah, bawah ang. Nah, itu doh. Tanang ang. Kecek, eh. Kecek, eh. Apo kecek? Tanang ang. Tanang ang. Yo. Kecek sia? Kecek pada tu. Kecek, eh. Ah, tadi lah malawannyo. Ya. Alah malawan atau alun? Alah, alah. Ulang dia, rajo alun caliak rajo. Iyo, cagak, patuiklah tasiati ya, kecek tadi, yo. Oh. Iya, barang. Awas. Awas. Awak lah, Jo. Halo. Bang lihat. Oi. Tujuan denai kamari, handak manjapuik Mandeh Wadai. Nan waang tahan maso dahulu. Oi. Nan waang tahan! Nan waang tahan! Nan waang tahan! Nan waang tahan! Ado nan nahan? Iyo. Ah, ado nan manahan? Waang nan mambawa ka panjaro, Pak. Nan nyuruah ajo. Kan ang nyuruah, nak? Ang mambawa. Kan ang nyuruah. Ang mambawa. Bang, penjara. Apo nan ka DPR muat? Sia nan manahan mamak ang? Iko DPR. Yo, ado manyuruah. Ado. Macam-macam lah tuan tu, lah. Ya. Wah, serius aja. Urak lah lakang di situ. Urak lah sinan. Mandeh den ang tahan. Oi, yo, batua. Lai tahu jurusan pakai itu. Harimau Nayo. Oh. Jan galak, jan galak, jan galak, jan galak, jan galak. Itu pemanasan. Itu pemanasan. Yo. Yo. Sakali lambuik. Ah, sakali kanai lambuik. Yo. Yo. Ah. Batua. Batua. Batua tu. Balik dua jo. Itu pemanasan. Pemanasan, tanang, tanang, tanang. Itu pemanasan. Ya, jan galak, jan galak. Ha. Maju, Jo. Angkek tali, Jo. Angkek tali, Jo. Eh, tidak lalu, aku ditikam di balakang, Mama. Ayo. Manolah tuan nan di siko? Sugiro lapehkan mandeh denai. Kok lah mati, mano? Sakali lai denai bakato, sugiro lapehkan mandeh denai. Yo. Mandeh. Mano? Bari ampun badan diri. Iko denai Rambun Pamenan. Baru kini manjapuik mandeh. Lah salah bana badan denai. Manolah buyuang Rambun Pamenan, anak kanduang sibiran tulang. Paubek jari, pangarem. Oi. Ado bajago, Wak. Jan ambiak lah bicik den. Ko pena, eh. Ya. Ko dalam mik, dalam mik. Dalam tas ado lai ko. Ado mik, ya. Emang ka sekolah, ka banyak acara? Indak, ado nan basambia, gai. Ah, sambia. Masih di lanjut sekolah, kadang memang ngamen, gai. Aku tak mau, nak aku dimadu, oi. Ah, iya, Mak. Udah, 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 udah. Tolong, ah, tolong, agak den pitih 1000, oi. Pakai musik, pakai musik, pakai musik, pakai musik, pakai musik. Pakai musik, pakai musik. Pakai musik. Pakai musik. Ah, nah, nah, nah. Anak urang. Oh, lagu ni, lagu ni, lagu ni, lagu ni. Lagu ni, itu tadi, loh. Itu, mah. Nah, ah, jangan, itu tadi. Aku ndak mau, dia. Ah, sip, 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 sip. Tak pandai yang kau. Kau jangan, Mar. Aku urang. Hei. Anak di kolam saya tuan. Di hutan. Honor aja jadi 2 kilo ciek, nyata bana bu jalan. Lanjut, lanjut, lanjut. Oke, lanjut. Saya ingin pergi ke pasar. Kejam apa ya? Iyo, pasti lu inyo. Ada ya, patah dipancang ko ah, nanti ya. Kalau dipancang urang jadi bawa dan bawa. Weh, laptop gua ya, di tapi ya. Oi, tarik tengah mua, tarik ya. Eh. Ah, woi, ah, woi, dah. Alah, kasih ya. Mia, ada urang cari jodoh. Ya, cari jodoh. Tua. Mak. Tua. Kenapa? Mak kau. Tua. Tua. Tapi dia aja lah. Tua. Itu kan. Nah, itu lah, kau pegang laki kau. Ah, itu kalau itu dia dah talok dia kau. Apa tu? Jadi, kuah, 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 kuah. Kalau, kalau tadi dia dah talok tu. Ah, cubo jadi nak jadi. Kalau tadi dah talok dia tu. Ah, tu baru. Batu, eh? Batu. Ah, kita metik. Batu. Oh, bagigi, ya? Indak bagigi. Oi. Eh, itu loh. Nah, nama jadi bam hitam tu, ah. Mana hitam? Wah. Apa tu? Nongko, anak-anak kan, indak, tu lah kada biasa. Nongko, eh. Lagi tujuh? Indak. Pencabulan juga. Eh, dalam kali nanti berlampuang. Tunggu dulu, kau nak jaga gombal. Ha, balik gombal. Ha, oke. Ada yang nak jaga gembel. Ya, pikir-pikir sampai dia kau ya. Ya. Cubo dulu. Cubo gombal. Cubo gombal dulu. Ada. Cubo kau. Ayo, cubo. Ma, apa so Iwan, ah, Iwan, ah. Iwan aja, Iwan ah. Oi, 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 oi. Apa so? Yo, Iwan, ah. Adik nyo tahu nak indak, apolagi yang gak ada tambah indak kecil tu. Dia nak tangah, lain tangah. Nama amuah lah, nama amuah. Nama amuah ya? Nak tangah lah. Dek tahu nak satia beriman? Ini tahu? Ah, meh, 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 amak. Bila dia kau gombal lah kau? Amak, amak. Amak kamu, ah. Ah, yang itu lah, itu nanti, itu tiga. Oh, iya, itu boleh lah, boleh lah. Satia yang paling nikmat. Pengen tahu? Lu mau apa, minta? Satia apa ya? Nio ado di tahu? Iya. Ah, kalau bisa, Cek. Aku ada, eh. Nah, tahu kan? Setelah ku menikahimu. Oi, apa so yang Iwan? Apa so? Oi, percobaan pertama manulak, yang kedua manulak, yang ketiga berhasil. Berhasil. Itu dah kedua. Aduh, pesan tubuh kemana? Ah, iya. Ah, kalau Mia lah ngembal, wah, lai. Tapi yang paling baik, ah, PA lu. Ah, kena benar tu, ada juga gombal lu, ada tu gembel ni. Apa? Apa bina jadi dah? Wah, ada lo. Dak ada dia nunggu gombal dari tadi tu. Dah sejelas. Ada apa? Wah, ada. Eh, cak kau. Oi, ade bel jeblak. Eh, ulah, ulah. Tugas kami mancari untuang. Nah, dah, dah lu. Mana tu? Ade berjilbab. Apa jilbab? Oi, ade berjilbab biru. Satu, tu mana dia? Wah. Eh, dia. Gombal tu. Gombal. Dah bantuan yang budak pakak tu. Iya. Dia lain. Ah, alek. Aji, ya? Iya, dah. Dah, biar ngecek. Dia baring ni. Dia baring, malawak baring ni. Tak tahu dia lah, dia ni. Ah, lampuik. Iya. Om Kecek, eh? Om, Om Cek. Om. Dah, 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 dah. Ini lelo. Imbosnya apa? Dia. Papai lah. Aceh tahu tak? Eh, batu ada pernah rancak. Ada. Atau, atau. Tahu dia? Ah, ah. Dia tahu. Pakai macam mana? Ya. Batu yang pernah rancak tu apa dia? Dah. Ah? Batu undangan ni, dah, oh, sok tahu. Eh, eh, amak tu cak lah. Dah batu undangan tu. Aye. Aduh. Batu suak dia naik tu kata cinta. Ayo, dia mantap. Eh, ada poin tak lah. Bagi makan 6 bulan lah. Eh, ayo, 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 jangan lupa makan, Pek. Lah, lah. Karajo mah tu. Eh, takana, Ben. Ha. Bantuan aku banyak kawan. Emang kau di TK kau banyak kawan. Aha. Ang tak kreatif doang. Uye, si John, dia. Hitam dia. Hitam. Uye, ya? Awak hitam. Uye. Oren dah gua. Beko. Tadi ndak namo, kini namo je. Cipuik. Tolong kecek ka Rajo Angin Merah. Apo tu? Rajo, siapo tu? Panglimo Taduang. Panglimo Taduang ingin mamintak Nek Gadih tu. Mami, mami. Hei! Loh. Tapi urang kalua tadi, kalua ya? Eh, pailah tu. Kalau gaji masuak dia. Deh, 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 deh. Manolah Tuan Rajo Angek Garang. Yo. Alah, kalua tadi. Ah, kalau kena gaji, tibo siko. Pailah, lah. Kalua lah. Yo, kalua. Ado mampraktekkan untuak manaiak gaji. Ijen apo ko? Main tu. Praktek. Praktek. Ayo, dibaliak lah suara. Ado. Rajo lah. Manolah Tuan Rajo Angek Garang. Iyo. Angek di ateh. Garang di bawah. Tu, ada. Eh, kalau rajo buliah kan, eh? Eh, iyo, baju kan elok tadi. Tu, oh, ada yang lawan. Tapi ada rajo tu malawan. Oh, iyo. Oh, nah, lah, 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 lah. Manolah Tuan Rajo Angek Garang. Yo, deh. Mamintak ambo kabake Tuan. Apo mintak? Kawan ambo Panglimo Taduang. Apo mintak, eh? Nyo mintak naiak gaji, Tuan. Nah, mati je lah, eh. Kok itu gigi juga dia, Ben? Apa aja aku masuk. Musibah tibo. Musibah tibo. Kawan ini yolo. Siap. Namo je Salamaik. Minta naik gaji dulu, eh. Kalau gaji mulai naiak 20 ah. Ndak ado gaji mulai tu, gaji 13 tu. Gaji 13 tu, ndak ado mulai tu. Kita guru honorer, makanya. Oi. Gaji dia nak. Gaji ya? Yo. Beko dia naiak kalua tu. Beko dia naiak gaji ambo. Mano tu sia liek tu? Itu boneko di ambo. Apa, Rajo? Ah, Rajo. Boneko, Rajo. Apa, Rajo, tangan tu baliak ambo. Rajo. Ini. Oh, liek. Yo, dia, yo, apa sia liek kan? Halo, kan? Yo. Lah larik dalam manantu. Bari maaf badan mandeh. Allah Ta'ala. Lima pe, yo. Kito si Reno Pinang, nan mambari izin pai bajalan, pai mancari mandeh kanduang. Jikok baitu kato anak, molah kito babaliak pulang. Sabana sajuak ati mandeh, sanang hati nan mandangakan. Ba, Jo, ilang pe, Jo. Manolah bulik, manolah Tuan Salamaik. Tarimo kasih denai ka Tuan, alah bacarikan anak kanduang. Jikok pintak lai balaku, pailah Tuan nan jo kami, pai ka kampuang nagari denai. Tinggakan sajo nagari nan ko. Ai, bamueh awak, Mak. Sanang bana ati awak, Mak. Kana Rajo Mati tu tumbuah nai ko, kaji nak kalua. Sampai bajago, eh. Bajago uni ko, eh. Manolah agiah nan siko, tuo jo bujang Tambun Pamenang. Mandanga rundiang nan kalua, sanang bana dalam ati. Sajuak di dalam kiro-kiro. Tonta di Jawa minta tidak jua tu. Jo. Jo. Ko mati-matilah, Jo. Tapi gaji bahagia. Jo. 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 Mati aja, mati, ambiak lah, dah mulai. Dah mulai, dah turun, ya. Bajalan di muko, di balakang lai. Bungo cimpak ko nan kami ungkai-ungkaikan lai ka dunsanak. Rila jo maaf nan kami pintak, budaya nan kami ungkai. Kapado sagalo niniak mamak, kalempong mairiang di balakang Tuan. Ah, ampu, ampu, Cia. Tadi penampilan randai. Ah, janlah ka pai dulu, Bapak Ibu, masih ado acara ciek lai. Duduaklah dulu, masih ado acara.